Mottola, 13º Di Marco, 14 Pompa, 15 Morales, 16 Evangelista, 17 Natale, 18 Sanchez. Allenatore signor Donato Ronci.